Pembuat ané nginang teka i beli angkih-angkih. Bangkén tongkang tur témboké, belakang botol di balé daja. Duh, pékang pajalané mboké, ciah, kena pistol di bisanya. Jeg liang ati, jeg liang ati, jeg liang. Yén di muni-muni meli sebet sing mah. Ciut. Engkén, Guk? Demen ati, Guk. Di kéné-kéné sasan cek atuh. Nunjukang nganggah. Mayah kes sebet kéweh. Cek nget demen ati, Guk. Apa bén jani cirajani di situ? Ulang tahun Jayaning Singasana. Ané jani. Wéh, Déwa Ratu meriah. Dagang liu, bis sing ngelah. Ya kéweh belurusné aget, kurené sing milu nutup baik. Tawang ramé-ramé kéné ajak ya nutup, wéh, Déwa Ratu sepaneng, sepaneng nyaplok bungut. Muné dagang liuné tuh. Dini raga apa bén cara jani landasé. Karya agung sampun mamargi antar. Mangkin manis yadnya, manis karya pencoblos ngagung dina dibi. Sampun mangkin mamargi antar, to manis antar labda karya dirgahayu dirgayusa, sing ada keributan, sing ada konflik, pokoknya jeg lascarya lanus ngiring siapapun yang terpilih, mangkin kita dukung bersama-sama demi kemajuan kota Tabanan yang kita cintai. Kagak mangkin ada ramé-ramé liu kéné. Pimalih mangkin ibu-ibu pé cek uling jam 4 pedini. Gitu demen asal pada ramé-ramé. Tapi mau kéné ibu-ibu kasal pada ramé-ramé, kasal puncak pasti teka. Lah ingin paman cuci mata. Bobén bajang-bajang, wadah. Lah jani paling mau pangkudo kadén mau munggah di TikTok. Aget kurené sing milu mai. Yén kurené milu mai bahaya. Kéngkén sing kita yén kurené tiang mai cak ngamuk. Kéngkén cara bangkung. Dagang pé guling, tepuk dagang pé guling, beli dagang és, dagang és. Ah, cak cepan mangkané tiang ngajak kurené terus terang kéné bodoh, tiang ngajak kimud ngajak kurené mai. Kéngkén kita potong kurené tuh, cok, tiang ora tuh lek ati ngorang. Kadung ji kejuang poloné. Ada jalan tukar tambah, dini di Tabanan tukar tambah nasi. Engkén, Bu, potong kurenan tiang gedé. Enep badeng. Sing selem badeng. Tapi dia begitu kurenan tiang terkenal mula jumah paling jelék kurenan tiang. Tiang gelap ngalih kurenan jelék. Napi makawinang kénten? Awak guba jelék ngalih kurenan jegég, tiang nyakapang timpang ngamah. Angkala cara tiang malantaran jani dong lah kurenan jelék, gelap ngalih kurenan jelék. Napi makawinang kénten? Karena tiang yakin ya nak jelék pasti awet, pasti. Makanya tunu-tunu niki. Yén kal ngalih kurenan pangawet cara kurenan tiang, diolas to ngalih kurenan jegég. Karena yén nak jegég, tiang yakin umur 70, 80, bo sing nu jegég. Coba kurenan jelék. Kanti mati nu jelék. Bahkan bisa tambah jelék. Tapi yang jelas tiang mangkin ngalih kurenan ngon prinsip ya. Mempelajari sifat seorang wanita aluh. Jangan dilihat dari wajah, apalagi dari penampilan body seksi, balah, jangan. Caranya mempelajari sifat seorang wanita, alih uli warna BH nih. Masih percaya, Bu? Warna BH sangat menentukan sifat seorang wanita. Apa bin suba nganten? Jangan atur mangkin, jangan atur nak bajang demen nganggon BH mawarna barak. Bendan kayang suba nganten sifatnya pasti pemarah. Pasti. Bo mabukti soalnya. Kurenan tiang jumah. Kurenan tiang jumah pidan dugas nu bajang 16 lah BH. Buka 16 barak warnanya. Sangkala jani anggon tiang kurenan jak pragat mamedih nih kan. Niku ya nak luh demen nganggon BH mawarna barak. Jani itu nak luh bajang demen nganggon BH mawarna kuning. Bendan kayang suba nganten sifatnya pasti pencemburu. Jak cenidra ke kan. Yén né kadang ngon kurenan ni raga muani kena melali nang pesu. Kuné liwat uli angkul-angkul, bo telepon. Beli jebol. Kal kija milu. Tiang lah kurenan kita kepingsek nas nih. Kalau luh bajang demen nganggon BH mawarna kuning. Kan itu luh bajang demen nganggon BH mawarna selem. Né diolas do juang, oh, diolas. Yén ada luh bajang demen nganggon BH mawarna selem, né mau ciri anak komel. Men kanti selem warna BH né kan sing dén umah BH artinya tuh. Ayo ulu-ulu boleh dulu. Nah niki urusan mangkin niki. Hati-hati niki. Bendan ada nak luh bajang demen nganggon BH mawarna putih. Hati-hati nih. Ini paling berbahaya nih. Ya, ada luh bajang demen nganggon BH mawarna putih, bendan kayang suba nganten ngelah somah sifatnya pasti kedewan-dewan. Jeg ngurus sang Betara besik uling semeng kanti ka peteng. Semengan mara bangun nanding canang, tengai nanding daksina, peteng matirta yatra, tengah lemeng ngeliak. Makanya tiang matur wakil kita dan manong tunu-tunu yang kal ngalih kurenan, benang kayang bejuang somah sifatnya pang sing pemarah, pang sing pencemburu, pang sing kedewan-dewan. Alih tunangan ané sing demen ma-BH. Jeg jorok modél. Maksudnya sing jorok sing melalung, Bu. Sing ma-BH niku artinya keterbukaan. Karena dalam satu hubungan rumah tangga perlu keterbukaan. Ngudiang lagu gitu niku mau merubah pakaian parfum. Jangan salah, pakai parfum harus sesuai dengan umur. Yén alit-alit masuk SD, parfum ni sing dadi lebihan tekéneng kapur barus. Yang suba masuk SMP, SMA, bo ABG ni lén, parfum harus keras, menyengat, selat 2 kilo pamebo. Casablanca, Gatsby, Bulgari. Nah, yang sampun ibu-ibu, tenang sekendar ibu-ibu PKK, apa pun, parfum harus lembut turun kembali ke alam. Cenana, cepaka, jempiri. Nah, yang sampun umur 60 tahun ni kembali. Bau parfum keras, menyengat, balsem, GPU, boreh. Apa bén yang suba kanti umur 80 tahun sing ngidang tua nuling di balé, bén ngeras. Mangsit. Gitu ini lagu di Bali tuh, Kak, makin dia malih pisan bangga niki polih ngatur ngayah mangkin berarti anak lah nyamo masih icilik ijo kan lagu polo ne pengatur ajak ngatur ngayah. Idian. Bro, bro nyampleng, sidang beling nang kolokan singgal gading teras cicing kruang-kruing. Baluan lilih gombleng cino kopeng angku-angku. Adah. Cuma ada pesu bang waktu. Ayo. Lesan temonya. Ye. Apa ciri tambun? Matur kusuma majeng. Terima kasih, nak bahasa Bali apa ya? Suksema. Masuk sema. Suksema. Tangkep. Aduh. Kaping ajengan, Mas. Pertama-tama apa bahasa Bali? Kaping ajeng. Oh. Oleh klek segera, Pak. Inggih, nyomanin. Nyomonin. Nyomanin. Munyungin. Nyomonin. Aduh, kok pelih-pelih ya, tai belék apa? Inggih, Pak Wanin. Wanin. Hah? Wawanin, Ci, Pak. Seduk basangé kan Pak Wanin malu. Wawanin. Wawanin rahajeng pengit ida. Iya. Selamat malam apa Mbak Sembali apa? Rahajeng wengi. Ah. Pengit entuk kalian, Ci. Rahajeng wengi semeton tabuan, tabuan. Apa? Semeton. Tabanan, tabuan, tabuan, Tabanan. Tabanan, ibu-ibu melinggih sami pecelepek-pek. Iya. Ibu ini melinggih apa? Pedampiak. Pecelepek-pek. Niki mula mbuang niki, Bu. Bungut si jaruh. Ibuke melinggih ne pek dampiak. Niki mbuang tai belék mah. Men bapak-bapakne jelapat-jelapat. Hah? Bapakne glindang-glindang. Bapakne gelendang-gelendong. Dah. Apa? Glindang-glindang. Glindang-glindang. Aduh. Astungkara, Bu. Hah? Astungkara. Astungkara kenak, Bu, rayu sareng sami, Ratu Betara Panggondong 27 ya demen. Tiang sebagai orang Tabanan bangga sebagai orang Tabanan, Ratu Betara, demen ya. Tiang, lho, padahal tiang niki mboten wong asli Tabanan, tiang niki nak Jawa, Bu. Nak Jawa tiang mau kudang bulan yo di Bali kira-kira. Ada 2 bulan. Kira-kira 40 tahun ya wénten. Boleh ora lekan gitu. Kéweh, Bu, wong belajar bahasa Bali kakian belepotan, kadang pelih, kadang salah, kadang iwang sing ten bener, tai belék apa itu. Aduh, udah pelih salah iwang, aduh. Tapi yang kita bangga, nak orang Tabanan terkenal di seluruh dunia jemet makarya. Tepuk tangan buat nak Tabanan. Cara kuren tiang, Bu, uling Tabanan, riki di kota ngelodan uling di Bongolan. Bongan. Ah, Bongan, ya tiang. Tiang pagidih, Bu. Oh, begitu sih. Eh, cang magidihang awak gitu. Ternyata ada nak ngidihang kuren. Bonau di Bali, demen hidup di Bali, seni budaya diperhatikan, dilestarikan oleh kita semua, dipimpin oleh Bapak Bupati kita yang kita selalu banggakan. Aja. Itu. Sampai sing tan mulih yang ke Jawa, Mbok, sing makita mulih. Ada sing makita mulih ni? Cang sing lah umah di Jawa. Apa leklek mulih? Oh, sing lah umah apa leklek ci mulih? Penculuk Rogo Jampi. Penculuk Rogo Jampi. Ada celuluk maling sampi. Tiang saking Jawi penculuk, ngaloripun ya Rogo Jampi. Niki, Bu, pang spesial mangkin pada malam ini ya, 28 November niki. Ah. Ritatkala nyanggra wanti warsa sane kaping 531 Kabupaten Tabanan, tiang persembahkan sendratari, Bu, nggih. Oh. Sendratari harus cepet anggo mlajahnya tanggal 30 nggih manggung. Jam 2 nggih? Jam 2 nggih? Latihan malu. Latihan. Apa? Arjuna Wiwaha. Ini satuane. Satuane I Komang Arjuna. Sang Arjuna. I Komang Sanjaya. Sang Arjuna. Sang Arjuna nangun tapa mbrata semadi marwantene Gunung Indrakila. Begitu? Digoda sama celeng. Oh. Celengnya lumih gunung, Sang Arjuna metangi ambet panah, langsung panah celeng. Terang, tang, tang. Wah. Ceng, mati celengnya. Betul kan? Monto. Cang dadi apa? Ci dadi celeng. Oh. Lo dadi celeng naik. Cang Arjuna. Cang dadi celeng, jojo bumi, jangan tolong aja ini dadi celeng, lele, lele. Loh, jeneng jelek kok sing nyak dadi celeng lo tai belek. Nah, kene carane Arjuna pang metapa, celenge pang lumih gunung, raga ceritane swarga loka. Cang dadi apa? Ci dadi Sang Hyang Indro. Wah, né pas né, Sang Hyang Indro. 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 Timpalné Dono Kasino. Ada. Ini nyaman. Oh, Mas. Sang Hyang Siwa, Sang Hyang Indra, Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Indro. Nggih, cang dedari. Satuané? Satuané dedari nangkil Sang Hyang Indra medal. Dal. Oh, medal. Goda apa adané utus untuk godain tapannya si Arjuna. Untuk kan? Untuk kan? Yuk. Agak dini ya, penontonnya pang agak, Pak. Isi gamelan. Isi gamelannya pang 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 ding bang. Bur pang pang, bur pang pang, bur pang pang, bur pang pang, bur pang pang ding bang. Tai belek kok barong kangkung dadine. Sendratari Arjuna Wiwaha ngawit. Oh, ri wijil sira Sang Hyang Indra marwonten ing punang saba. Yang Ratu Betara. Wijil. Sang Hyang Indra marwonten ing punang saba. Aduh. Ya. Ya. Wijil dari poin nganika. Titiang Ratu Betara. Nyén adané di mana nih? Titiang Elvi Sukaesih. Eh, nyén adané? Kén Sulasih. Kén Sulasih. Kén Sulasih ki Déwa. Nggih. Tuh, gégé ki Déwa nih. Nak mula. Kicok. Pangko. Nah, nah, nah. Déwa milu masih tangkil, nyén adané Déwa nih. Dedariné ajak kuda. Ajak liu dedari. Nyén orin. Serep. Oh, cang nyerep. Oke. Yang, titiang Suprabo. Suprabo Déwa. Nggih. Duh, gégé masih ki Déwa nih. Nak mula. Mamane Déwa nyén adané Déwa nih. Lho, kok ngeliun-ngeliunan dedariné? Ci jak protes kan, Ci? Serep. Serep kan malu. Oke. Titiang Nilotama. Nilotama, Déwa. Nggih. Gégé Déwa nih. Pangko. Eh, ada dedari cenik milu tangkil. Titiang Tunjung Biru. Oh, Tunjung Biru, Déwa. Nggih. Gégé Déwa nih. Pangko. Nah, cening Kén Sulasih ki Déwa. Cemong, Ci. Engkén. Kén Sulasih jani. Bisa jawab. Titiang Ratu. Mapan bapa miragi orti Sang Arjuna nangun tapa yoga semadi. Nggih. Bapa ngutus Déwa ngoda tapané Sang Arjuna. Men kéngkén Déwa. Yén menika ya tiang ngiring. Ngiring Déwa. Nggih. Men cening Suprabo bareng. Aduh. Tiang ngiring. Ngiring masih Déwa. Nggih. Begitu pun cukup Nilotama kengken. Tiang sareng. Biru masih Déwa. Nggih. Men Tunjung Biru. Aduh. Tiang nyarengi. Ngiring masih Déwa. Nah, itu subuh kita cening Tunjung Biru. Nih. Oke. Cening Tunjung Biru Déwa. Nggih. Déwa nyén do joh-joh ajak mbok Déwa nyén pasti makutang Déwa di mercapada. Bang sing makutang. Benar. Yén sing makutang dong sing melali ngonyon tiangé nyanan. Sing makutang. Maksudnya tertinggal di mana di mercapada. Oh, kénten. Oh. Nggih. Cening Kén Sulasih. Aduh. Nggih. Mapan makejang nyén adéné Déwa kal bareng kemo. Nggih. Déwa nyén mimpin adé-adéné Déwa né makejang. Yang mimpin adé-adé, ya. Nah. Oke. Ajak ya Suprabo kéto Mas né. Nggih. Tuh lén-lén Déwa nyén. Tulungan nyén mbok Déwa né. Ya. Kén Sulasih. Nggih. Kén Sulasih ngurus adéné Déwa nah. Nah, cening Suprabo ngurus Nilotama. Ya. Kén Sulasih ngurus Tunjung, Kén Sulasih ngurus. Nah, cening Suprabo doi Déwa nyén lén-lén. Lah nyén adéné Déwa né. Sulasih, Kén Sulasih tetep kita masih Suprabo Déwa. Kita masih Kén Sulasih. Lén-lén Déwa sing dadi lén-lén ngurus adéné Déwa né. Kita masih Suprabo. Nilotama tanggung jawab. Wari wau samangkan. Aduh. Ya. Sang Hyang Narada Prapta. Nyén teka. Sang Hyang Narada. Pangko. Ada. Iki di depan iki. Nyén orin nyerep. Ci nyerep malu masa Betara nyerep. Aduh, kok liu nyemak gaé. Hari wijil pun sira Sang Hyang Narada marwanten. Teka ling Jawa. Ci nawang Sang Hyang Narada. Nyén ya? Nyén ya. Sang Hyang? Sang Hyang Narada to. Bhagawanta di swarga loka. Oh, nak lingsir? Nak lingsir to. Oh, gitu? Kéné raosné bener. Waduh, cening, cening, mana. Oh. Banyak cara nak tua. Carané kéngkén. Nawang sela kebus. Mara lebang. Coba cara nar sela kebus. Tuh. Ini sela kebus nih. Hah? Aduh, aduh, kebus, aduh, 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 aduh. Jadi, coba. Sela kebus. Déwa, ya, ya. Angkat pun apa? Aduh, kebos. Apa, eh? Séla, kebos. Iya, sing misi séla. Marah sih, marah kemarin misi séla. Oh, cara. Sélané sing man. Sing misi. Ayo, belek kadén man séla. Waduh. Wah, wah. Engkén carané, ah? Sing misi séla. Sigilo. Hyang Narada Parapta. Hyang Indra pringandika enak warahaken kadiangkaran. Ratu Sang Hyang Narada. Mapan Sang Arjuna nangun tapa yoga samadhi titiang sampun ngutus watekan widyadari ngoda tapan Ida Sang Arjuna. Kene Ratu Stina napi ten? Wah, yan semangka enak. Di semangka. Yan apa? Samangkana. Oh, yan samangkana, kuang no. Yan samangkana enak Stina sira. Stina sing iki Ratu. Oh, yo, yo. Cening kén Sulasih. Kén Sulasih. Kén. Ci dadi kén Sulasih kan? Gua langsung. Langsung. Tai belek apa? Nggih. Ini kén Sulasih? Nggih. Langsung ini mau berangkat, jani dong tos memang nih, Bin. Oke. Kita masih seberapa? Lén-lén itu. Langsung berjalan, peteng jani langsung berangkat itu. Malam ini. Benar, di kamu kita masih Déwa. Lén-lén langsung berangkat jadi nah. Kita masih Tunjung Biru. Duduk nyén bawa Déwa nah, cening kén Sulasih aja ada nih Déwa kamu biasa. Aja Suprabo aja gitu tamu, gitu tamu. Kita Tunjung Biru duduk bawa Déwa nih kén Sulasih langsung berangkat jadi Déwa. Kita masih Suprabo. Kita masih gitu tamu. Tunjung Biru aja kén Sulasih langsung berangkat jadi kamu langsung kita masih lén-lén masih nggak selamat pulang motor. Eh, itu dari brengsek. Iki. Ijo ada dari nanya jen Betara. Kéné ladasan dadi dedari keketek. Tuyuh kén tim sukses. Jani kéné carané pang adil. Hah? Cipok dadi dedari. Sang. Ah, 17. Ada tuh dari selem ini. Cepok jani kén. Gamelané ngoyong kén ngerukul dadi né pang melincar ping 300 poloné. Bangkonas bojo né. Ci dadi dedari sing dadi ngelawan Sang Hyang Indra. Di sing pastu canas ci ngelawan cem-macem. Hari wijil pun sira Sang Hyang Indra marwantenin swarga loka. Wéh. Dijo da Sang Hyang Indra main cok-cok pak. Sing lawan ci. Pastu canas ci. Dado. Oh, bangkonas bojo. Kita widyadari nyen adani déwa ning. Titiang kén Sulasih, Ratu. Kén? Kén Sulasih. Betawang. Betawang lek-lek metakon, Bin. Bin cing lawan. Pastu canas ya. Macem-macem. Niki semeton. Déwani niki nyen adani déwa ning. Taman Kota Tabanan. Ani di pucu dini, ani kelod kauh nini. Sané ring, oh, sané ring bucu punika, Ratu. Nyén adané nini? Nika adin titiang, Ratu Suprabo wastanipun adik tiang nomor dua ipun, Ratu. Adik, ah? Patut. Nyén adané? Suprabo. Adik, ah? Nggih. Déwa. Sing kemah. Ampura, Ratu Singgih Betara, titiang nénten purun ungkul-ungkul ring ajeng Singgih Betara. Titiang takut kopastutu. Itu saja. Ada. Sing manapa Sang Hyang Indra? Menangi dini nyén adané déwa ning? Nika taler adin titiang nomor telu ipun nika Mang Nila Tama, aduh. Adik, ah. Patut. Nyoman Nila Tama. Inggih. Déwa nung ngoyong ditu, ah. Inggih, titiang kari. Nah, nah. Ni, ane paling jenik nyén adané déwa ning masaut cepok dini ning. Adin tiang taler nika, Ratu. Adin tiang nomor empat I Ketut Tunjung Biru, Ratu. Paling jenik ni? Inggih. I Kentut Tunjung Biru. Ketut, kentut. Menjelek boné dini to. Sing ada nak ngentut. Ci ngentut ten. Dadi yang, oh. Nggih. Pasang yang kok. Lek boné. Béh, ada. Ini nih. Napi, Ratu? Mapan sira Hyang Indra mireng Arjuna matapa di Gunung Indrakila jani. Oh, sané mangkin Ratu ngutus titiang sareng adin-adin titiang mangda tedun ka Mercapada, ngoda tapan Ida Sang Arjuna, boya sapunika. Pas. Patut, Ratu. Kok tawang, Ning? Titiang malunan dadi Betara, Ratu. Ada. Lah, dayan Sang Hyang Indra sing maaf. I Déwa ngiring. Titiang ngiring. Supraba milu kema, Ning. Aduh, yén sampun titiang ngiring, adin-adin titiang buka sami pun ngiring, Ratu. I Déwa tanggung jawab. Patut. Aduh. Nah, kéné, Ning. Napi? Tunian ada dedari, bin ditu, bin mai, bin mai, bin kema, bin melincar. Pang patuh kéto, Ning. Nika dedari lengeh, nika, Ratu. Dedari uyang-uyangan. Betul. Pinjam kan mau nama ya. Pang banyak. Banyak tu. Wah, I Déwa, I Déwa nyak kema ka Gunung Indra. Titiang ngiring sami, titiang ngiring, Ratu. Sami. Nggih. Wari wau mangkana Sang Hyang Narada prapta. Sira rauh niki, Ratu? Sang Hyang Narada teka. Pisan Hyang Narada to niki. Cici nyerep cepok diolas. Aduh, ampura napi nyerep. Nggih. Ida Sang Hyang Narada nak wau sasampun nelpon titiang. Sang Hyang Narada ba ngelah HP. Sampun. Hebat. Ida nénten prasida rauh, mugine mangkin, Ratu. Nah, engkén? Ida nak sungkan, Ratu. Waduh. Tumbén ada Betara gelem nih. Yan mangkana Sang Hyang Indra mamuit. Lu gitu. Ka apotek meli Entrostop. Sang Hyang Indra. Woi. Ijo ada Sang Hyang Indra meli Entros, meli. Ci orang ci ngencet Sang Hyang Narada ngai-ngai gén ci lemang sakti. Saja ni mau lengah ni mau ajak duo kéné, ajak kéné carane naé. Nggih. Dot akan mempersembahkan suatu kesenian yang maksimal dan totalitas. Totalitas. Au. Jadi kéné timpal-timpalé kau. Mang ajak konyang man ngaya. Jebok. Ane suba siaga nah. Sini. Beli. Eh, ngit. Santos, santos, cang beli. Nah. Nah. Cang ngalih ya. Ping mau. Ngit. Ini munyi nih. Maca. Ah, ini koyo. Danang. Nah, ini ada orang aja. Ini, nah, pakai itu, pakai itu, subuh. Beli, beli, beli. Ngodak-ngodak. Ngalih sangit, ngalih sebuah antos ini bikin timpal-timpal pekerjaan. Sing ngerti, sing ngajak énggal-énggal lu. Engkén, eh? Sing ngerti, nyi sing ngajak disiplin, sing ngerti, sing ngajak tepat waktu, nyi. Ajak bilik éngkén, eh? Untuk seken di rundown acara nyi jam 3.30 pang suba mulai, nyi. Lék-lék mara nyi teka. Aduh, terlambat berarti cang beli. Terlambat 30 menit nyi terlambat. Aduh. Biasa begitu. Nah, engkén ada cang anu ada alang. Apa alangnya bakal alang ini? Aduh, cang tinggal lebih sebang cang tinggal lebih. Engkén sebang nyi. Sing luwung. Layu asané sing. Nyi engkén nih. Cang gelem, beli. Oh, gelem. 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 Iya. Uling pidan? Uling telun cang gelem, beli. Adi sing ngorang, Di? Ujan cang ngorang cang beli gelem ke dokter ja cang. Oh, lu. Engkén? Oh, ke dokter? Ba cang ke dokter. Kéngkén orang ke dokter, kéngkén? Kema cang ke dokter, Pak Dokter, Pak Dokter, tiang gelem aja niki, Pak Dokter. Coba napi ya sakit tiang ke tiang. Oh, gitu? Cék cang. Cék ke dokter. Ah, cék, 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 cék ke tiang. Ngetap-tap dokter. Gitu. Aduh, Dé Rai, Dé Rai. Kéné nyi nak Rai nak, kéné sakit nyi nak ringan nyi nak. Ih. Dija ada dokter ngetap-tap, sakit nyi ringan. Nah, dokter gitu. Ya, yang biasanya nak ngetap-tap, aduh, Dé Rai, Dé Rai, ngudiang nyi mara, apa nyi ke dokter, nyi ben mandi bokal bangkau. Aduh, kena gitu, nah. Aduh. Anu sakit nyi ringan, Dé Rai, ke tiang cang dokter. Oh, ringan sakit. Ah, cukup nih, hanya yang perlu sing nyi opname nyan, kata dokter. Oh, gitu? Ah, cukup nyi rawat jalan ke jumah nyi nah, gitu. Oh, dia rawat jalan. Orang tiang rawat jalan ke antar jumah. Oh, begitu, lantasan? Mulih cang. Ke jumah? Antar jumah langsung cang beli koral, pasir, semen, kita beli cang. Engkén? Nyi gelem? Gelem. Kamu gelem, lék-lék beli pasir, beli semen, beli koral. Nah, dokter ngorang ngerawat jalan tuh bangun cang luluh kan ada anu jalan bongkar jumah cang tuh beplester cang awan cang ngerawat jalan. Kéngkén? Tuh plester nyi. Hah? Kok beda nyi rawat jalan? Ketelu cang ngerawat jalan ya. Seger. Anu cang gelem. Ya. Sing seger maksudnya? Sing. Oh, gitu lantasan? Ben komplain cang ajak dokter. Ben ke dokter? Ben kema cang. Pak Dokter, Pak Dokter. Tiang kari nika gelem, Pak Dokter. Ketelun tiang ngerawat jalan. Nu masih tiang gelem. Kéngkén kena, Pak Dokter? Man kéngkén mana dokter? Ah. Kéngkén mana dokter? Nah, keninan Dé Rai jani kabang cang nyi catatan obat. Beli yang di apotek ke tiang. Begitu? Bang cang srep. Hah? Srep. Apa tuh? Srep. Catatan obat. Heeh. Resep, srep. Oh, resep. Resep ada tuh. Oh, bang aja, bang, bang. Bang cang nyi obat anu resep nyi. Oh. Imbo cang sirup nyi, anu minum nyi cuma paingan nyi seger gitu. Bang sirup. Bang sirup. Begitu? Mulih cang. Langsung mulih. Mulih antar jumah langsung minum cang sirup, eh. Langsung minum nyi? Langsung minum. Pakai seger. Pakai seger. Begitu? Begitu. Cap cang kan anu kan di kulit sirup misi tulisan. Apa? Dikocok dulu sebelum diminum gitu. Begitu? Kat minum cang malu yan, kat sing kocok cang ya. Kéngkén ya cang ya. Sing kocok nyi? Kat sing kocok cang. Langsung minum nyi? Langsung minum cang. Tuh, dia jadi nyi. Jani kocok ya. Ah. Udah nyi kocok mau minum nyi. Awak kekenyang. Sing yo ngolah di basangnya. Sing kita yang minum sirup tuh kocok minum, kocok di botol baru minum. Oke tuh. Oh. Nu cang gelem ya. Sing seger kan? Oh. Begitu? Kedep pacang cang kurang cang ajak cang. Banyak kurang ini. Oh, Pak Dokter, Pak Dokter, kari tingkat tiang gelem mangkin kurang tiang ajak cang mriki cang sing nawang ya. Anu, dokternya bang kodo kan kurang cang. Apa kodo ya? Kene yo, dokternya ditu, cang dini, kurang cang durin cang, kene yo. Pak Dokter, Pak Dokter, niki kurang cang. Oh, Pak Dokter, Pak Dokter, kurang cang ini. Ngerti, Pak Dokter? Nggih, bener. Oh. Oh, ngerti, Pak Dokter. Oh, gitu. Takon cang kan, Pak Dokter. Nggih, bener. Dé Rai, Dé Rai, nyi kéné, gitu. Nggih, gitu. Ah. Apa sing kéné ya? Sing ngerti kéné ya? Eh? Stres ya orang yang kurang. Aduh, stres ya orang. Au. Wih, satu macam saja anak dokter tuh. Berarti satu macam nih. Nak didian. Mana jak liu? Macam-macam. Sing gitu, sing nyi stres orang. Ya sing stres klik-klik. Udah nyi jak rawat di rumah, istirahat di rumah nyi, rawat jalan. Jalan itu ben rawatnya onyang jalannya di bulung-luung. Oke. Ada jalan rusak nu. Ben cang rujuk, cang langsung ya. Oh, rujuk. Rujuk cang ke rumah sakit. Tabanan. Pesanglah. Sing. Ijo. Ke rumah sakit jiwa cang. Udah pas tuh. Dokter mulu dua. Oh, makasih Pak Dokter kakaknya. Aduh, ini kan memeriahkan ulang tahun Kota Tabanan. Yang kan. Jadi pong lingsir itu kau. Oh, pong lingsir. Dadong. Oh, dadong ya. Aja. Eh, dadong nak progino. Ya saja. Sing amang beli. Sing perlu kau ya. Sing perlu kau. Gamel lagi ya jago pasti pesu. Saja. Progino ya uli nu di tengah basang mémén ya mau bisa ngigel. Oke dong. Wow. Di telun dengan nyi. Gak telun. Pas telun tuh ya di ngaba montor ya. Ngaba montor. Di perempat ini ada cicing mengkerak langsung pun mengkerak motor jak ngigel rejang renteng. Oke tuh. Nah progino bu. Ikuan. Gas puang tuh deh. Ketegal kali sang. Ketegal. Ada cik janjo ulung kerusuhan langsung ngigel rejang sari. Aduh. Nah progino bu. Gak telun. Telun. Gak telun. Hah? Ada nyu ulung uli dhuwur. Begitu? Ya paten ngoyong. Ngigel. Again. Pingsan. Iya. Ya beten sing kadang cang. Oh. Eh, gamelan. Gitu. Dan nang gamelan kadang cang gamelan. Nah, pang gitu dong. Mai, mai dong, ajak atur ayah kan. Om Swastiastu. Ngatur titiang. Yang pedagang, pedagang rujak itu. Iya, gitu. Weh, mai. Ayo, Bang Selfie, yuk. Iya. Aduh, wah, aja kadang gitu, aneh. Banyak, banyak selfie nih. Jadi jangan kesemengan selfie gitu. Nah, coba ada Bang Ika, dia selfie ke dia. Iya. Sajan. Nak mula nak tua. Kalau tua-tua ya tua gaul. Tua gaul. Bisa ya macana ngajak nak cenik. Bisa ya nongos sang imba. Bennya pada cuma kadang nekar sirap, kadang cek, buat TikTok. Bisi lain. Bisi lain, ada tep-tep layar, no. Umah, umah, umah. Weh. Eh, sudah bisi. Ye. Cek. Ye. Bos demen ati. Nah, aku ngigel dong, nah. Are, ah. Ah, kalau semua. Are. Bela. Dah stop, stop. Apa anaknya ibu? Iya, belum itu. Eh, lagi ya. Eh. Itu, nak cenik ya bisa, ngajak nak bajang ya bisa, no. Lantas ke tiang mau koplek, mau jebos. Iya. Ingat dengan sing ibane subuh tua. Mai dong. Gantos ke tiang bunga dulu. Keren. Nyambut kota Singasana. Apa ya, Bro? Apa mesti ngabo emir? Dadong reratné ngaturang. Orang kali. Wih, mas sepatu. Kéto. Cawat kayak keles nih, Not. Ada. Ini lu cawat keles. Dadong nganggon cawat. Sing dah. Eh, pusing. Eh, apa nih, ngeledeng gede ya, budon nih. Apa tuh? Ini usus buntu nih, sing. Wah. Wat gedé to, sing. Kan main nasi bungkus, baru misi urutan, kat kadut ngelendeng ya. Ayo, Cai. Main isi nyerere, bro. Cara nepuk tunang nih. Ayo, ayo. Aduh, udah lagi. Udah. Terus magadang. Demi aku seger. Pemenang siapa? Wih. Kan tuh nih, abis. Nih, udah lagi nih, nasib yang apa tensi rendah nih. Wah, bisa tensi rendah nih dong. Sing asane. Apa? Basang layahné sing. Wah, basang misi layah sing melemot basang. Nah, di sini sandal dadong ini. Woi, mesti undang sandal dadong. Oh, sandal kan wakil rakyat, tapi mana cicing-cicing kan, oh. Iya, ya, suruh. Dan yang itu. Ais. Enak ujang-ujang. Oi. Ais. Dadong apa TikTok kan, ya, sih? Ayo. Yeay. Dong. Ini mau kecuh dulu. Dong. Sing dadi makecuh. Sing mau gelang. Aduh. Jorok dadong nih. Dadong ngelak-ngelak dadong, ujang ci repot. Ci kang idem, dadak bungut. Cang udah gede, Bos. Dadong kalau magending, kok. Untuk menyambut ulang tahun Kota Singasana yang ke-531. Hai sayangku, hari ini dadong cantik, cantik bagai bidadari, bidadari uling Rajapati. Hai sayangku, hari ini dadong seorang ratu yang ingin dimanjakanmu. Emanglah dimanja, dimanja. Duaan dengan Pak Komang Sanjaya. Cantik, tapi bukan sok cantik. Cantik, cantik ini. Biar kuat, masih semangat, hei. No, ngenah no. Ngebler gitu. Kén lano. Tuh apa tuh? Keraras tuh. Ah, awak. Yuk dong, bangun dong. Yuk, bangun dong. Aduh, ya, dong. Yuk, bangun, bangun. Meriah. Pang meriah, akut, toko Tabanan itu dong. Yuk, bangun dong. Yuk, bangun dong. Jangan semangkian ya. Eh, dong. Mati nak. Dong. Dong, dong. Eh, dong. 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 Aduh. Aduh, mati ya, Dan. Mati. Aduh. Kéngkén dong maro, dong nang tan dini aja jangan dorong aja, anak dini mati dah dong. Yang ikut yang jang dah dong dong. Kamu nanya? Ah! Aduh, bangké matakon. Kéngkén. Bekal nang kawin, dah dong pang luung pejalan ini. Oké tuh. Nah, cacing lapit kang wang kekawin kal bekal. Mamiu. Ah. Hah? Mamuit, ni mamiut. Aduh, sorry nah dong nah. Béh, makenyem bangkéné. Tadi kita caranya ngin. Engkén. Pang sopalan aku, Mi. Pang sing pocol ngajak dadong ngatur ngayah ini. Oh, engkén. Hai. Cak undangan liak. Oh, gitu. Ayo, ayo. Nggih, Ratu Déwa sareng sami. Sané mangkin wénten iriki ring ajeng. Pang sing pocol tiang mai ngatur ngayah ngajak dadong tiang ka dadong tiang ka niki cek bangké pulone. Hah, nyén mirip bisa neluh ngesti nerang jana. Bisa ngeliak, nih mai, mai, bak, bak, bangkén dadong tiang ini, bak, bak. Nih, nih, nih. Cibet keras ya. Dijo ada bangké bangun nyelak jit. Apa mara ci ngunang liak, terus nak genduk senggit mara ditu kok. Nak kalian bau dadong nu ya nenek. Ada. Aja nento nak ngunang liak nah. Mendong mati tu. Hah? Mendong mati tu. Nak nano angké-angké nih wang mara bedik. Liak undang sebebol sedot eh. Jadi masyarakat tu undang pemekas Kabupaten Tabanan busut pesta demokrasi pilgub dan pilkada nih nyak Bali nih pemekas kabupaten aman dan kondusif. Kondusif. Siapapun jadi pemenang, siapapun mereka itu tetap pemimpin kita. Dan punya kini dadong ingin hidup 100 tahun lagi. Wih. Cara ini aneh. Andai ku tahu yén tiang nawang kapan tiba ajalku. Buin pidan kal mati dadong tiangé. Sing ada misi dadong. Awak ada cuman misi kata dadong. Kapan tiba ajalku? Oh, buin pidan kal matén tiangé. Baru pasti mati madonan. Ada. Lulu akan memohon. Titiang kal nunas ica. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Inggih Ratu, Betara Betari sami, aksi semah mangubaktin panjak damuh singgih Ratu pamekas riki ring jagat Tabanan. Sayuwakti. Mugi-mugi jagat duwé kamanggun karahajengan labda karya dirgahayu. So, patut. Malih siki Ratu pinunas titiang mangkin sané pinih utama. Apa né tunas tiang? Mumpung pilkada suba liwat. Man. Tiang lah dadong niki menten mangkin malih siki. Patut. Kenyel titiang sampun bubuh ipun, ya Allah. Pada mengejang mangkin. Kenyel ngoboh ipun, nama brengsek nih. Ci ngoboh dadong apa dadong ngoboh ci, ci berpikir ci dadi cucu. Nyi ngoboh dadong apa dadong ngoboh nyai? Yé, cang ngoboh meri. Cang sanakon nyai ngoboh meri. Yang kéné unduk mané bendan ja dadong mati jelas aja tanam tuh apa nang nah. Dadong? Untung bangkén dadong ditukar deh. Banyak ya? Banyak mané dadong nu mitis tadi gumatat gumitit. Tiang kan nunas mané ditu di Sang Hyang Surapa pang dadi ulat. Ya, nu dadi ulat. Mané dadong nu mitis saget ci mati tanem kén désa kén banjar ditu dadong balas dendam kalurah cang bangkén ci di sétra. Oh, mesan. Ah. Oh, nah, dia begitu patuh masih dong. Patuh ya, Jodohnya salah sampai dadong saksi. Ah? Pét masih tiang bedan mati tiang sing nyak nu mitis si keluarga I Dadong Rero deh. Nah, kayaknya kena cik, kayaknya. Cepetan keluarga. Nah, kayaknya. Tuh, benar dong. Tiang masih hijau. Nu mitis bedan ke berjabat tiang nunas pang dadi siap. Ci jangan dadi siap. Pang mancang nyotot-nyotot ulet Dadong Rero. Angin. Engkén. Dadong Rero di semua dadi ulet. Dadi ulet. Kelincung, kelincung, kelincung. Teka cang dadi siap. Kit, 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 kit. Tol, tol, tol. Bangko nasi boy ulet Dadong Rero. Sing mati ulet deh. Mati nasi. Mati. mati ulaté. Bener-bener bohong kayaknya. Tadi apa, Cian? Tadi siap. Mati ulaté ama tekén siap kabéh nu mitis. Tadi apa? Kal dadi lubak. Bisa ja siap madem siang peteng. Dadong dadi lubak, nang ikut ciné caplok dadong, bapak dadong, buluh dadong, kepulan ama dadong, pang bangkok bolon ciné. Sing mati. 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 Ini ruang hijau ya kéné. Bén kemo bén mang. Biasa yang ada luwung kan dijo ada gula kemo yang lain. Yuk man untung kemo apa ya? Oh, dadong kal dadi. Ah. Dadi lubak. Ah. Nah, mati siapé bén mitis? Tadi apa, Ci? Dadi cicing. Apa? Dadi cicing. Pas, Ci, mula jelema cicing, Ci. Cicing. Cang cicing. Ah. Cang makin aja dadong. Oh, cucu. Kan yang cucuné cicing, dadongné apa? Dadong cicing. Jelek-jelek aja beli aja kelubuk niki cicing, tiang dadong cicing, berarti ini sangit kain cicing. Kain cicing. Aget. Sing ujan dadi cicing. Mancang amah lubak, apa mati dadi lubak? Mati lubak dadong kal dadi Sang Hyang Suratmo. Aduh. Oke dong. Iya, Sang Hyang Suratmo bertugas mencabut nyawanya manusia di dunia ini. Eh, jepuk cicing nih, Bu. Aduh. Eh, dadong lerot Sang Hyang Suratmo. Gedé pelih jani tak cabut nyawamu, tak bunuh dirimu, mati nah ciné. Aget ten cicing sing nu mitis. Aduh, gitu. Aduh, sing cicing mitis ten cicing. Oh, sing. Nang uyak ten cicing. Oh, dadong dadi Sang Hyang Suratmo? Ah. Nah, dong, ya cang milu dadi Betara ané paling tegeh. Betara apa? Betara Siwa, Siwa Mahadewa. Mahadewa cara dongkang. Nah, ci dadi Mahadewa. Oh. Dadong kal dadi Joda Akbar. Lau, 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 ya, lau, lau, lau. Ada gitu. Apa hubungné Mahadewa ajak Joda Akbar? Wéh, ten ci mabalih film Joda Akbar. Engkén dong. Joda Akbar lah penyebab kejayaan Raja Taj Mahal. Jalaluddin menjadi raja di raja. Filsafatnya kekuatan laki-laki ada pada wanita. Angkal di Bali percaya Sang Hyang Trisakti. Oh. Dadong takon kén ci. Apa? Ida Sang Hyang Siwa saktinya siapa? Dewi Parwati. Loh. Ida Sang Hyang Brahma saktinya siapa? Saraswati. Loh. Ida Sang Hyang Wisnu saktinya siapa? Banyu Binaro. Hah? Saraswati bén maniné Banyu Binaro. Apa sing Ida Dewi Laksmi. Oh, Dewi. Bapak-bapak laki-laki yang di sini adalah saktinya ibu-ibu sebagai istri yang selalu setia mendampingi suaminya di saat suka dan duka. Maka jangan pernah lecehkan wanita. Benar ya ibu-ibu ya? Karena kan juga seorang ibu. Wahai laki-laki, di mana wanita itu dilecehkan? Dengarkan filsafat ini. Di mana wanita itu dilecehkan? Di mana wanita itu dilecehkan? Di mana wanita itu dilecehkan, maka wanita itu akan leceh. Ah. Ada. Engké maksud cang dong. Akan menemukan kehancuran. Nah, luh ke bawah ibu tempat kehidupan. Ah. Patuh kén tanah tempat kehidupan, apa tanam pecelak di tanah gitu mentik. Oh, gitu dong. Dadong takon kén cai. Apa? Nanam ci nyelak punyan biu né mentik mabuah apa? Biu. Sing mungkin duren, impossible. Nanam ci nyelak punyan poh né mentik mabuah apa? Poh. Sing mungkin biu, impossible. Hei, kawan, Gung Iwan. Rayu. Topeng juara bondres, juara satu, kapan katanya dapat pentas? Oke, tunggu tanda tangan tuh. Nah, bapak-bapak laki-laki yang ada di sini sama ibu-ibu sebagai salah satu setia mengenai pengantin baru. Pengantin baru. Sosis celak. Apa mentik? 9 bulan panak lekad. Kita hebat seorang ibu. Tapi sosis itu kan sing celak langsung tanam situ. Jangan. Tapi celak ngo, bin acit. Bin celak ngo, bin acit. Mau sosis dadong tanam itu. Meh berok sosis doang. Acit tuh. Ida saya bibit sosis, ah. Hah? Angon iki kena. Ke celak jumah. Sosis iki berak lah nih. Wéh, jang lancah to. Pak Ringwang ja anu Pak Didian, Pak Kelindang-kelindang, dini Pak engkén ini nah. Bang. Bang, ayo nomor satu. Hah? Ten ci nyongcong tanah. Ayo dong. Sedalam-dalam congcong ci tanah apa pesu? Iya. Air adalah sumber kehidupan, itu ada pada Ibu Pertiwi. Betul. Mané ci ngelah kurenan kereng kencing nyongcong apa pesu? Iya, Mas. Pasti iya. Ah. Tapi kan bedik-bedik dong. Bedik-bedik kéngkén. Cerit, cerit, cerit. Kecerat, kecrit, ngerti kecrit, bukan kecrit, ci lekad. Kecit, Bu. Ah, kecit agama Hindu, agama Tirta, apa penerangan yang mayadnya Tirta. Tirta dong. Pang nyak raga pakedék pakenyung paras-paros sarpanaya sulung sebayan keko. Bersatu iragané. Oh, gitu. Jelé melah gumi gelah kéto nak ngerawang. Oh, saja. Makané jani suud-suud pilgub pilkadané kénkén raga pang bén manyama braya. Nah. Segala segilik pang nyak cara sambalé. Sambal. Bahan sambalé bawang suna cekuh kunyit uyah uling dadi besik apa adané? Sambal. Sing nu madan bawang. Sing nu madan tabia. Sing nu madan uyah. Sing nu madan vaksin. Wah, besik jani apa tuh pemerintah Kabupaten Tabanan era baru yang aman unggul madani. Dani. Jani saatnya tekad bersama menjadikan Tabanan yang aman unggul madani amukti jayaning singasana. Sana. Pang sing kedék ajak nyama uling luar. Oh, gitu dong. Ané teka mai, malih nafkah raga mesiat jak. Ulian politik mesiat jak dajan umah, dajan désa. Ulian makerahin tapal batas mesiat, meyakan. Ulian makerahin sétra meyakan. Lan kita saling belajar, I learn you alone. Betul. Learning to do. Learning to do. Belajar untuk mengerjakan, melakukan. Learning to know. Artinya? Belajar untuk mengetahui. Learning to be. Artinya? Menjadikan diri sendiri. Saya seorang pergina, saya seorang bupati, saya seorang pedagang, pangelah jati diri. Jati diri. Ah, yang terakhir, apa? Learning to live together. Artinya? Hidup bersama, saling hormat menghormati, harga menghargai. Hargai. Jangan saling pukul, mari kita saling rangkul. Rangkul. Jangan saling hina, mari kita saling saling bina. Jangan saling paksa, mari kita saperkosa. Apa perkosa? Kebodohannya kita perkosa. Kebolotannya, keegoisannya. Kemiskinannya kita perkosa. Banyak cara sambal dadi sik maduk. Oh, gitu. Cara gending Ayu Ting Ting, ah. Nengken dong. Sambal adu. Sambal adu. Sambal lalah gitu. Oh, gitu. Yang bes lalah sambal benyah ke gumi ya. Oh, saja. Nah, jadi artinya bahasa Bali, pang sing ragané bahasa Indonesia, bahasa Bali, budaya Bali lah. Bahasa Bali nih. Harus apa sing teka luar pang dadi bahasa Bali. Contoh. Apa? Bahasa. Bahasa. Pis bolong teka di Cina teka di Bali. Dadi uang upacara. Ah, lampion teka di Cina teka di Bali. Damar kurung. Aget damar isi ya. Pan? Yang siap isi siap kurung bisa tuh. Ah, siap kurung. Itu. Oh, masakan masak itu. Ah. Capcay teka di Cina teka di Bali. Masam. Hah? Bos joh di Cina dan di Bali semasam ya. Nah, Bali mah biasa ngecapcay rasanya rasa Bali. Oh, gitu. Bahasa masih gitu. Oh. Bahasa zaman jadi udah di bahasa Bali. Modelnya? Oke, sip. Oh, gitu. Mendak Ida Pranda ke sedikit dadong. Cucun dadong. Ratu Pranda upakara sudah standby. WA Ida Pranda. Nggih, mangkin Pranda OTW. Wah, Pranda berapa? Kok dari bahasa Bali, Pak. Liu bahasa Bali ini anggon raga sing sadar kok dari bahasa uling luar tuh. Contohnya? Terutama bahasa Cina. Cangci itu bahasa Cina. Cangci. Oh, cangci itu bahasa Cina. Ah, cangci li suye. Cang, apa kena? Cangci ini ngerti, Cang? Man. Suye ini cang sing ngerti. Besik-besik nah. Gitu. Cang itu bahasa Bali itu titiang. Titiang. Bahasa Buleleng awake. Ya. Bahasa Tabanan aruh kae gung, kae nawang sing gung. Tabanan. Ci. Ci. Ragane. Ragane. Bahasa Bulelengnya bolon nanine. Oh. Yang bahasa Tabanan aruh leak ibo gung. Li, nah, li apa li? Apa ya li ya? Li itu lingga tekening yoni, li itu kekuatan artinya li itu ada di anggo sang laki-laki sang purusa. Oh. Makan li itu ada di anggo, makan li ada di anggo. Ada li anggo. Li ada di anggo. Ya ba ada li di awak eh. Anggo, udah sing anggo, anggo. Apa eh? Li eh. Ya sing ada li siapa anggo? Kekuatan artinya. Oh, kekuatan. Anggo kekuatan itu bagi laki-laki untuk apa? Bertanggung jawab dengan keluarga, bertanggung jawab dengan negara. Oh, negara. Ah, ada yang ken boleh film Hongkong. Apa dong? Bruce Lee. Bruce. Lee artinya kuat. Bruce. Bruce artinya besar. Oh, di Lee mah Bruce Bruce. Artinya di Lee mah Bruce. Maksudnya? Bruce artinya besar, Lee artinya kuat. Kalau kuat Lee itu besar kok. Sing ketok kekuatan yang besar loh. Atau buin Jet Li. Tuh bawa di samping Jet aja Lee bawa. Woi, Jet, sing Jet. Oh, Jet. Jet, cepat artinya. Oh, gitu. Li kuat, kecepatan yang kuat. Atau buin sik, Cong Li. Cong, Cong Li, nah. Abi Cong Cong Li. Cepok kan Cong Li, gitu, Cong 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 Li, nah. Hah? Cong to artiné wadah. Oh, cong wadah. Li kekuatan. Oké, to. Ah, kali yang ngan cepeng penyor, cong-cong to banyak dalem. Banyak kuat nganan dalem jujur. Yén nak maspirit, cong to pasangan no, nyang to waktu artiné. Ah, makané cong-cong to iraga jak makejang semua masyarakat Tabanan menjadi dalam suatu wadah untuk memperingati HUT Kota Singasana yang ke-531 berkumpul di Taman Bung Karno, Street GWS, nyenayang iraga bakti ring Guru Wisésa. Wisésa. Dani dadong mendingan sambal ado. Sambala, sambala, bala, sambalado. Terasa pedas, terasa panas. Sambal, sambal. Oke. Sambel lélé, sambel lélé, sambel. Sambel lélé. Tadi sambel lélé, sambel lélé kata-kata apa? Lélén cangé kok nagih sambel. Sambel lé, sambel lé, sambel lé, sambel lala. Terasa pedas. Merasa lala. Terasa panas. Merasa kebus. Sambala, sambala, bala, sambalado. Mulut bergetar, lidah bergoyang. Sambelé, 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 sambel lala. Bungut makejelan. Layahé mesepan. Karo ya kasar gitu. Alus nak dek, nak ada bungut orang bibih kata nak. Men layah meselepan, bibir lidah bergoyang, meselepan nyak to. Bibih magejeran kata nak layahé kema mai. Tapi bisa kema mai. Yé, kena angan nganu rejang ganteng, jit kan kema mai, kema mai. Ngegol. Heeh, ngegol. Oh, ya. Cintamu seperti sambalado. Tresnané sekadi sambal lala. Rasanya hanya di lidah saja. Rasane tuah di layah dogén. Janjimu seperti sambalado. Semayuné sekadi sambel lala. Enaknya hanya di mulut saja. Jane mula di bibih dogén. Oh. Apa bahasa Balino? Tafsir, nah. Hidup ini nak tafsir, ibunya oh, yang kata sih bisa tafsir nih. Oh, gitu. Oh. Eh. Makanya, celak, celek sambalado. Celak, celok sambal lah. Ah, kok celak, celok. Ah, ah. Nyolek, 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 tai belek. Nyolek, nyolek, sambel lala. Alamak, oh, eh. Mémé dong Déwa Ratu. Apa? Mama ke mémé. Oé, ah? Oé Déwa Ratu. Tafsir nah, eh. Mana mulia? Nah, dicolek sedikit. Baru colek apa, Di? Cuma sedikit. Tuah bedik. Tetapi menggigit. Terasa mencegut. Ujung-ujungnya. Muncul, muncul. Muncul tapi ya. Bikin sakit hati. Ngaé sakit leper. Sakit kena, bojog. Ngaé sakit kena. Ih. Ujung-ujungnya sakit hati. Muncul, muncul di sakit sajan. Aduh. Muncul apa tuh, nih? Muncul tabia. Tabia apa? Mau jepit di selangkangnya. Tabia lombok. Tabia lomboknya keriting tuh. Kalau ada maunya, kalau ada perlunya, baik-baik saja. Setelah hilang rasanya, hilang pula cintanya dan meninggalkannya. Sambalado, eh, eh, sambalado, eh, eh, itu sambalado. Cintamu sambalado. Bahasa Bali, bahasa Bali. Sambelé, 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 sambel lala. Marasa lala, marasa kebus. Sambelé, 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 sambel lala. Bibih makejeran, layahé kema mai. Tresnané sekadi sambel lala. Eh, eh. Rasané tuah di layah dogén. Eh, eh. Kemayoné sekadi sambel lala. Eh, eh. Jane tuah di bibih dogén. Eh, eh, eh. Nyolek-nyolek sambel lala. Mémé dondé, mémé dondé, mémé dondé, ora, mémé dondé. Kumat keton. Konslet bibih. Orang ora tuh kayak makelon, cucu tak dong itu nih. Ning, Gék, mai, Gék, beramé dini di GWS Taman Bung Karno, Gék. Dadang! Iya. Saja terus dadang kaleng-kaleng iya, noleh tuni alih di kamar mandi sedang di buku salam kecil dadang, ngerti berhasil curug kecil dadang, dadang. Mai, apa ya mama? Ah, ibu-ibu, mana yang kayak pergi sendano di olas, jadi pengurupuk, kayaknya raden mah. bareng-bareng nyi. Nyong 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 nyanyi nyi nyong nyanyi nyi nyong bagus, Pak. Dong. Malu. Cing ngerti. Deng dong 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 deng dong deng deng dong dang deng pak kepak. Ah. Apa? Apa? Dong deng dong deng deng dong dang deng pak kepak. Ah. Nah, nah. Ayo, bongol. Ayo bongol sing dingeh angsal. Banyak kodo tanya. Kerja-kerja jam kerja bang cang kodo. Oh, misi kodo. Heeh. Aja kodo. Sip, kacang. Ah, nah, udah nih. Ini beli ini mah gauk bungut ini, no? Ya gauk, ke bes-bes bungutnya tuh. Gulang makapitu. Ya kéné, ya mangkoda, ya mangkoda, apa kéné ya? Aduh, kéweh, Bu, kaya nak bongol ini, Bu. Eh, nawang ni ten cicing ni. Lu ben bedé, kan idé. Yé. Semang-semang colék ko ten cicing, telepon ke kuping, penyak lung, dingah. Nana ben manik yang ngalih ten cicing. Dadang! Aja nih. Yén ngalihang saya dini di Jakarta, Tabanan, cara nyén yang dong. Aduh, Déwa Ratu. Walian saya. Sebeten langit. Seduur tanah. Sing mangalih. Sing ada. Sing mangalih. No. Ah, yén di Catus Pata. Catus Pata? Ah, cara Patung Sagung Wah. Bener. Iki to. Sagung Wah, Patung Sagung Wah. Yén di Brajapati. Cara Hyang Durga Bhérawa. Yén di Tukadé. Apa? Cara Patung Mulintan. Yén di Jakarta Jabodetabek. Jabodetabek. Cara nyén? Cara nyén? Inul. Inul. Yén ngalih di Pasihé. Cara? Yén di Pasihé. Di Pasihé? Wih. Cara cumi-cumi. Oh, perwadah kan tidak. Yén di Teban cangé ada, oh. Cara nyén? Hah? Cara nyén? Ngelah kandang di Tebo mesti céléng nih. Adi céléng, sing céléng. Apa? Bangkung. Ah, udah nih. Manutang cecapingan. Luh, Kristus, ayo, Sang Putri. Giring, giring lah. Ayo, kejar. Bo ya, bo, bo ya, bo. Bo, Ken. Bo beling. Cén beling. Gedé basangé. Sing beling né, Noah. Apa yang besar? Sing besar. Tumor. Sing. Gelang bungkem né, Noah. Yo suud dadi nak i Komang, suud dadi Komang. Suud dadi Komang. Menék rajané dadi ksatria. Apa? Sangde. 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 Oke, nih. Maké lohan ngadangas pipil. Ayo goyang, bro. Ini dia. Ya, ayo kita pergi ke pasar. Oke. Barang, barang, barang. Oh, barang. Kebu, kebu, ini kebu. Cara nak batan kebutuh ya lah. Yén bonak lemu. Lanturan, lanturan, beli. Nah, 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 pakai, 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 pakai. kijo né, cang kijo, kijo. Né, mau ajak madongan tuni pules kolon. Anggo moto. Ini nggak kalangan. Pamerari ini gede. Eh, Déwa Ratu. Kepak-kepik gitu. Apa nih baat sebenarnya tuh? Jadi, apa nih, Pak? Jangan membalik film gorila. Oke, ini mau berjalan. Eh, ini baik bagi nih. Bapak juga mau, Bapak. Oke. Bapak. Begal nih. Begal, ya? Emang begal? Apa tuh? Bencong gagal. Ini kurang bencong gagal. Cang kurang bencong gagal. Oke. Uling dija ada orang anyar, uling ada orang anyar, cang orang bencong. Perwadan sajan belum lebih. Wih, sing bencong. Sing bencong? Oke. Alus, Dek. Apa? Panci. Ada. Kéngkéné muni kéto, nah. Cang, cang mau kita dadi penonton di kéné-kéné. Panci jak bencong lo, ilang bojog teka lutung lo. Asalnya bawa operasi di aortané. Hah? Asalnya bawa operasi di aortané. Bawa operasi? Ijo. Ke Thailand. Wih. Gagal. Ada gitu? Rahit bangkung cang bang. Nyang lah panak. Lekat ya lekat. Apa? Godel. Cunya bangkung godel. Yang rahit bangkung kucit. Anjir nawang ya. Dan kita yang boleh ada orang anyar niki ring masyarakat Tabanan dengan tiang cuaca matur niki. Tiang udah sebut tangan niki ring para semeton tiang sareng sami, guangnya titiang, berkah titiang niki. Perkenalkan terlebih dahulu niki, wasta titiang Pagi Malam Sandikala tengah malam. Beda. Aduh, lén, Bang. Ih, karena cewek Tabanan tuh terkenal dengan cantik-cantik. Cewek Tabanan tuh terkenal dengan nyari sentana. Makanya cewek Tabanan tuh harus banyak punya nama. Pagi, Malam, Sandikala, tengah malam. Beda. Yén semengan? Yén semengan? Nyén adané? Lén. Lén. Gék Sekar. Gék Sekar. Ah. Kalau semeng, kalau tengai? Lén. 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 Apa? Kartono. Gék Sekar, Kartono, lamun sore-sore? Lén. Lén. Kartika Plaza. Hotel. Jadi lagu ibu nak ke mana tuh galak? Yén cang Lén cewek spesial ada. Spesial itu? Spesial kan emang spesial. Oke. Yén nasi goreng spesial kan misi taluh dua. Benar. Yén cang cewek spesial kan misi taluh dua. Dija tongosné? Tuh sing taluh tuh. Apa tuh? Lakto, lakto. Eh, cang orin ci. Nggih. Jadi ci gugu ngalih kurenan, diolah tuh ngalih kurenan model kok kéné. Cang sing makatan. Lo benar bocah sangkal ngorin yang ci ngalih kurenan model kok kéné. Benar. Yén nu idup yuk sing masalah. Sing masalah. Beda di suba mati kéweh. Kéweh itu? Kan tinggal nanem kan. Nah, sing itu masalahné. Jadi dia mati sih itu. Mati tanem, bisa tanem ngabén nyekah menak di dalam puri, linggih di kemulan. Mulan. Di linggih di kemulan né cang kéweh. Itu pesu kéweh. Ijo linggih. Lho, kan biasa dirong telu. Loh, di kemulan tuh ada kan rong telu nih. Telu. Di tengah awan palinggih bapan tuh. Bapan tuh. Di tengah ebon palinggih ibun tuh. Ibun tuh. Di tengah palinggih ragan tuh. Tengah. Di ijo cita ningah di kemulan ada palinggih bencong tuh. Gaéna ngemper di samping. Oh, kanopi, kan kanopi. Oh, saja. Eh, beli, Mbok. Do kéweh-kéweh mani cik ping johang paro, mani cang mati, mani do cang linggihan di rong tedu. Itu, Jang. Itu di kapak liu ada palinggih monyong. Di kapak palinggih madep tuh lemu bang. Jadi lagu libur. Libur. Kebanda untuk galah niki. Ayo. Lagu spesial niki untuk para semeton tiang sareng sami niki, untuk kebanda untuk galah niki. Gék Sekar akan menyanyikan salah satu lagu wajib niki ring para semeton tiang sareng sami. Nyi tugas MC jani rai. Kosakata MC itu harus jelas. Bisa ceng MC. Jadi cang uruan. Engkén cara. Baik, para hadirin yang berbahagia, mari kita saksikan bersama persembahan dari Duta Kabupaten Tabanan. Coba ini, coba. Ini nak keton, terus gini, coba. Para hadirin. Para hadirin. Hadirin. Hah? Hadirin. Bisa ceng ngorang hadirin. Hah? Apa ceng? Langsung seger. Para hadirin sekalian. Para hadirin sekalian. Semeton nyama braya ring Tabanan. Nyama braya Tabanan. Marilah kita seksikan. Seksikan bangsa. Saksikan. Mari kita saksikan penampilan Duta Kabupaten Tabanan. Penampilan Duta dari Kabupaten Tabanan. Tuh. Nah, nyansut lah. Yes, Kak. Om Swastiastu, atur titiang ring para semeton sareng sinamian. Yan Liku saking Dado Herod Bali, ngibur ida dané sami. Tiang lah tepuk tangannya dumun. Iya, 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 iya. Tiang nunang sinampura sami. Yéning tiang wénten iwang iriki. Tiang Liku muani liu orang banci, nanging tiang sing peduli. Bandingan gendingé. Kéngkén. Meskipun liu ida dané orang yang bencong, banci dan liku yang sing kéngkén. Yang penting dadi generasi muda Tabanan ngidang ada benar ngajegang seni budaya Bali nitu suba utamiang titiang. Napi malih diberikan wadah niki untuk semeton sareng sami untuk raga berkesenian di Kabupaten Tabanan. Nah, yén begitu ya, nih menyambut kemeriahan. Benar? Semangat, pokoknya suba pasti menyala. Menyala. Suka. Dok, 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 mati netronya. Oke, kawan. Jadi gini caranya. Benar? Sangit menyumbangkan sebuah lagu semangat kita untuk menjadikan Tabanan aman, unggul dan madani. Sesuai dengan tema Amukti Jayaning Singasana. Lagu untuk Sangit. Ya. Lagu apa? Ah, ayo. Apa? Ah? Lagu apa? Apa nak sing tu? Lagu semangat. Rock. Semangat. Rock. Rock. Ya, ya. Lagu nyén? Laguné Lolok. Hah? Penyanyi Bali itu. Apa? Lolok. Lolot, bojog. Eh, lolot, betul. LOLO, lolot, lolot. Lolot. Judulnya apa? Bali Rock Alternatif. Nah. Bali Rock. Nah, bedingan kan. Bali Rock Alternatif. Alternatif. Ayo. Musik. Tepuk tangan yang meriah. Eh, Gong, lo, ibu ngujang medem ya onyo tu lo. Weng, weng. Penyanyi, penyanyi jo kan nih. Penyanyi jo. Milu, milu medem. Ini ujang pulas. Ini ujang pulas milu. Konyang pulas. Mencak mentil ni pulas, ya mentil ni pulas. Nyinyi mentil. Di diang, Cang. Nyinyi ni, bangun ni banyi. Eh, saya bangun ni pasang mentil ni. Luar biasa medem lah kali kami. Nek, kebionan, netes bawa kebionan. Mat. Cara nung kaya ang penyu. Sangkalengit sing idang idup pedidian. Oh, kéto dong. Nyén onyang nyamu pentil mati, mati nyén negak. Rada gudug. Rada gudug. Angkalem, mari kita saling rangkul, mari kita majukan langkah ke depan 5 tahun menuju Tabanan yang aman unggul madani di bawah kepemimpinan Bapak Komang Gede Sanjaya dan Bapak Dirga. Sudah pokoknya, wéh, menyalawi. Selamat ulang tahun Kota Singasana. yang ke-531 dengan tema Amukti Jayaning Singasana, tekad bersama mewujudkan Tabanan yang sejahtera. Sapunika duaning galah, kantos titiang liwat sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Jalan.